Шупашкар юханшыв портне йӗркеленӗренпе 55 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пулӑма халалласа Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче савӑнӑҫлӑ пуху иртрӗ. Унта ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнипе пӗрлех чылай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Шупашкар порчӗн историйӗ 1917 ҫулта йӗркеленӗ хулари пристаньсен пуҫланать. Паллах, авалхи хулара унччен те шыв тӑрӑх ҫӳрекенсен чарӑнма май пулнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче, сӑмахран, Петӗр тата Кӗтерне патшасем килнине асӑннӑ. Хальхи портпе кӑна 1968 ҫулта никӗсленӗ. Эп пурта килнӗ чухне, вырнаҫнӑ чух унта, конечно, пассажирский теплоходсем нумайрах пулнӑ. Омиксам, паром пулнӑ, эп астӑвап. Плавучий кранзам питӗ нумай пулнӑччӗ. Метеорсем, ик ракета эп астӑвап, кометӑсем пулнӑ. А халь вӗсем, конечно, ҫукӑ, но тем не менее мен пурт ӗҫлет, кӑтартусене пысӑклатсах пырать, каждый ҫулах улшӑнсах пыраҫ. Пухӑннисене портӑн тӗп директорӗ Ванифатий Шакин саламларӗ. 55 ҫул предприятишӗн кӑна мар, республика историйӗшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулнине, юханшыв порчӗ аталанса пынине каларӗ. Транспорт министрӗн ҫумӗ Юрий Арлашкин та пӗрлешӳ ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыни экономикӑна ырӑ витӗм кӳнине палӑртрӗ. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене тӗрлӗ награда парса чысларӗҫ. Атӑл сирни пысӑк вӑл, туртать хӗнемӗ вӑл, пӗре туртса илсен ямасть. Вот сисӗнмесӗрех 42 ҫул иртсе карушӗ. Вот, мӗнле калама, ӗҫ килӗшет. Коллектив питӗ лайӑх пирӗн. Пысӑк коллектив мар, туслӑ, туслӑ коллектив. Пӑрт пӗр харӑсах 15 теплоход йышӑнма пултарать. Ҫулсерен кунта 500 ытла карап чарӑнать. Кӑҫал 591 теплоходпа 82 пине яхӑн пассажир пулнӑ. Ку вӑл иртнӗ ҫултипе танлаштарсан 27% ытларах. Валтайсемпе ҫӳрекенсен йышӗ те нумайланнӑ. Пӗлтӗр 19 пин пассажир турттарнӑ пулсан, кӑҫал 22 пин. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Андрей Шоклев.